Dumela ngithobela sanibonani molweni bhotani lotshani absheng zidwasha nezidwashakazi zikaNonkwenkwezi hlala nami ndihlale nawe ungashenxi ungandishina ngomnye umzuzu kuba kaloku andiyo nix ngaphandle kwakho. Camagwini bethunana thokozani zondlo ezinkulu makhosi bayede lisedi khanya. Ndiyazibulisela ngale mini yanamhlanje bethuna. I thought, I don't know why ndibila kangaka gayizini, ugeliswa uyabila. Yeah, I thought let me give you one more video maybe this week. I don't know what will happen. You know, I'm traveling today to Joburg, so I am available from tomorrow and I think next week as well. I'm not sure when I will come back, but most of next week I will still be in Joburg. I am traveling because I have orders to push. Yeah, we are overwhelmed, so I'm thinking you know, most of the things I need, you know, in Joburg are almost, you know, in the same vicinity, so it will be better for me to be there, you understand, to push until I am stable, you understand, with the dispatching of orders. Otherwise ndiyanoyika kaloku imali zenu abaninzi sebethumele. Yo, I'm just not, I'm trying to catch up, but hey, kunzima. Otherwise, thank you very much, guys. I appreciate everything. But asithethe ngaloo nto namhlanje ndifuna sithethe ngamaphupho ncakasane. Guys, andiyazi uba akushushwanga noba shushu kukho amafu, but mna ndedwa ndiyabila bethunani. Ugeliswa iweight ayehli bethuna kudala ndizama ndazi noba yile weight nami. Anyway, today I want us to talk about that dream where your teeth are falling off or coming off or whatever you want to call it. Uphunyelwa ngamazinyo awumdala kodwa uyakhumka, ngelinye ixesha uwabambe ngesandla, uyeva. Ayaphuma nje abe loose amazinyo, uwagange. Ngelinye ixesha uyawulula into engapheliyo, ngelinye ixesha bangathi nguchepisi, umulule ezantsi from apha emqaleni, okanye ibe ngathi lilapha elingapheliyo, uyayiva, oluwululayo, uncomfortable lapha emlonyeni, or sometimes ibe ngathi yinto kodwa yinto nje oyitsalayo ngelinye ixesha inyama engapheleli, uba ngathi ikubindile, uba ngathi uyayikhupha ayipheli, nantsi into, uyayiva. Ndifuna sithethe ngaloo maphupho. Masiqale kulena yamazinyo akhumkayo okanye aveske nje aziwele. So intombi okanye indoda endala kodwa nako uwelwa ngamazinyo, okanye uweve gungquza apha emlonyeni uthi wabe hayibo ngamazinyo, uyayiva. Lithetha ukuthini elo thongo, lelo thongo ne? Ewe, lelo thongo liphinde ndifune sincoko ngalamathongo amazinyo. Elinye ke ngoku ndifuna sincokole ngalo leli lokutshiswa ngumchamo, uyayiva. Utshiswa ngumchamo ufuna ubaleka, kodwa utshiswa ngulo mchamo uzimele emva kwendlu, uyayiva, uyochama. Okanye umuntu oyindoda yena uzithonga ekwangumkhwetha kwakhona, wolukile but ungumkhwetha again. Masiqale ke ngokwapha emazinyweni. Amazinyo bantu bakuthi ixesha elininzi kuxa unesiko elidingwa ligazi lakho. Igazi lakho liyakhalaza, liyalambatha, likhona isiko shota ngalo, likhona isiko shota ngalo. Mandihlale kakuhle, I think ilight ayizi kakuhle. Likhona igazi lakho lishota ngesiko elithile. Ubana ngaba awuzange uyenzelwe imbeleko, kungafuneka kuqalwe apho, ukhutshwe endlini, banye bathi kukhutshwe endlini, imbeleko, kuqatywa, loo nto yenziwayo
kumuntu owaziswa kubantu bakokwabo ekubeni ezelwe. Lityala ke ngoku elingaboliyo eli, ukubana ngabazange ukhutshwe endlini usemncinci, iyawukulandela mntakabawo sowuna-50 years. Fumaniseke into yoba igazi lona lisakhala, likhalela isiko lembeleko okanye lokukhutshwa endlini. Loo nto ke ngoku uzawuthi umdala uzithonge uphunyelwa ngamazinyo. Okanye ukubana ngaba imbeleko unayo, fumanisa into yoba igazi lakho wena liyayeya imbeleko, lifuna ngaphezu kwembeleko. Sithi ke ngoku wena wedwa, uyayiva, intambo enkulu, funeka wenzelwe intambo. Intambo enkulu iyagulelwa ke bethunana, ayinguye wonke umntu. Uve kuthiwe uyenzelwa njani intambo thina singenayo, uyayiva, iyagulelwa, ayinguye wonke umntu ozawuba nayo. And ayingomadoda kuphela abanembeleko, ingeyontlabi kuphela mina abanentambo enzelwa intambo enkulu. Intambo enkulu yenzelwa umuntu oyigulelayo, ugulela kumntu ngezimbo ngenye ixesha okanye ngethongo. Omnye ufumanisa into yoba uyachama, akayeki, ngokusemdala, sowutshatile, usemzini akho, kodwa mntakabawo inene uyawuvuka ibhedi imanzi. Kanti ke ngoku ushota ngesiko lantoni, lentambo enkulu. Okanye awufumani bantwana emzini, kuthiwe makakhe ayokwenzelwa intambo enkulu yakokwabo, kodwa ubuqale wathini, waphupha amazinyo, uyaunderstand, ephuma. Kanti unazo nezinye izimbo, umzekelo zokuchama, njalo njalo, uyayiva. Ngamasiko ke ngokulawo athi igazi lakho liyeya, lifuna ngaphezulu, lifuna isiko lalo. Ukubana ngaba unayo ke ngoku imbeleko, unayo nentambo enkulu, kodwa eli thongo usalifumana still, ithi kanti ke ngelinye ixesha wena yintonjana. Le nto ushota ngayo yintonjana, funeka uthonjisiwe ukuba ungumntu obhinqileyo. Funeka uthonjisiwe ukuba ungumntu obhinqileyo. Uxolweni, ukhona umntu endimthume, unoba uyandidinga. Ndinayo ke ividiyo sithetha ngentonjana nokuba yenziwa kanjani, kodwa andifuni uthetha ngaloo nto ngoku. Ndizama ukuthi nje qwalaselani into yokuba ubana ngaba uba neli thongo kodwa wakhutshwa endlini, unayo intambo enkulu, ithi ke ngoku makukhangelwe yintoni enye, yintonjana. Kubana ngaba ezi uzenzelwa umntu oyindoda yena, nawe wakhutshwa endlini, uyayiva, unayo mhlawumbi nentambo, uyayiva ke ngoku, wolukile ke futhi, fumanisa into yoba zange uncanyiswe, kuzawufuneka uncanyisiwe. Igazi liyayikhalela into eliyikhayelelayo, and lingekayifumani kwawuhlala kufuneka yenziwe, uyayiva. Intonjana, umzekelo nditshilo, xa uphupha soloko mandiye kwelaa thongo ndithi mna, xa uphupha utshiswa ngumchamo, ufuna ujikela emva kwendlu, ixesha elinintsi elo thongo lentonjana. So la mathongo ayathanda uhambelana, ufumane uphunyelwa ngamazinyo, usoloko uthonga ujikela emva kwendlu, okanye uthonga amantombazanana okanye amakhwenkwe etshotsha kokwenu. Uyayiva, amantombi omtshotsho namakhwenkwe omtshotsho emva kwezindlu ngelinye ixesha, okanye ebuhlanti ngelinye ixesha, okanye endlini enkulu ngelinye ixesha. Yintonjana, kufuneka uthonjisiwe, uyayiva ke ngoku. Ngaloo mathongo, kodwa iqala apha ekuphunyelweni ngamazinyo. Lisiko elidingwa ligazi lakho, elikubangayo egazini. Masiye ke ngoku, sendithethile mosi ngelomchamo ojikela emva kwendlu, ndathetha ngokuthonga amantombazane namakhwenkwe omtshotsho, ndathetha ngamazinyo aphumayo. Masithethe ke ngoku ngeli thongo ndithi mna uyawulula into engapheliyo,
kuchephisi mhlawumbe usisixaka apha emlonyeni ukuxakile mninzi kakhulu uba ngathi ude uve umqala lo nokuvuka kwakho uve into yoba umqala wakho ubuhlungu uyayiva okanye le nto ufumanisa into yoba yinto etyiwayo okuyikhupha ayiphumi ufumanisa uba nencasa uvuka kwakho umlomo wakho mbi xesha elinintsi elo thongo lithetha ukuthi unedliso ngaphakathi unedliso funeka ke ukuthini funeka ukhuphe idliso elo uyayiva okwakuwulula yinto esezantsi emazantsi ngaphakathi funeka uvuke uphalaze kodwa konela ukuphalaza kufuna umuntu okwazi udibanisa amayeza okuluwa idliso liqhekezwe liphume ufumanisa into yoba nento oyithethayo ebantwini ayinancasa ngenxa yedliso xa uthetha wena uyaxabana unezotho ebantwini uyayiva nasemsebenzini uyalwa awumanyelwa ezimithingini you are always fighting with your boss for no good reason your husband akasakuva uyayiva akasafuni nokuncamisa because unevunjana apha emlonyeni uyayiva ke unezothe man uyayiva awuthandeki lidliso lumkelela thongo uwululayo uyayiva ke kanye ke ngelodliso ngelinye ixesha ithetha ukuthi kuzawubakho iintetho zaba phakathi kwazo uzawuxoxa amatyala uzawuxoxiswa izawuba lulwimi uzawuba solwimini uzawuba phakathi kweentetha utyholwe kuthiwa wena uthe wathi ngosibanibani ufumana into yoba yinto enkulu idinga kuhlalwe phantsi kuxoxwe usezintetheni phakathi kweentetha mhlawumbi emsebenzini okanye ekuhlaleni okanye kwalapha efemelini okanye umyeni wakho ufumanisa into yoba niyaxoxa into engapheliyo mvanje apha emtshatweni elaa thongo ululayo uyawulula uzawuba kwiintetha ngenxa idliso kaloku lidalelwa into yoba ngelinye ixesha lakhelwa into yoba ube phakathi kweentetha ungathandwa ngabantu into ephuma emlonyeni yakho ingabi nancasa andazi noba ndivakele na andifuni noba mde ke ngoku ndifuna noba mde sithethile mos ngesiko elikuba ungayo egazini xa uphunyelwa ngamazinyo masiko yimbeleko intambo kanye intonjana kweyindodana ufumanisa into yoba zange uncanyiswe okanye woluswa ungenzelwanga kwambeleko awancanyiswa uyayiva ngabona isiko lokwaluka kakuhle lihleli phaa emncamweni ungojiswa uthweni ayilo siko ukojiswa isiko kukuncanyiswa umncamo wako kwenu lelo nasiko lakho kwenu ke elo futhi ke ukuncama ungenayo imbeleko naye yenye ingxaki leyo masibuyele kwintonjana ukuthomba bethuna kubalekile yeka nje basekuthonjiswa umuntu okuthongileyo ngoku kodwa kakuhle ukuba nangabunawo amandla bathombisa abantwana bakho kulisiko uyayiva ke masibuyele nansi enye into endilibalayo xa ndithetha ngentambo enkulu ndiyalibala ukunipha itiphu icebo elithi ngelinye ixesha asinayo inkomo yoqhwitha ekhaya futhi nje akho nesiduko akufuywanga sihlale elokishini okanye sihlale ezifama abazali bethu abananto xa bebonke notata omncinci akufuywanga apha ekhaya kuzawuthiwani ke ngoku inkomo uboya bobulunga sibuthatha phi xa singenayo inkomo yoqhwitha naliqhinga kuyayiwa phi ebhulwini eyona nkomo ingenasiko eyona nkomo ingabizwanga nto uyayiva kuyiwa emlungwini kuyothengwa uboya uba uyabuthengisa okanye nibuphiwe abelungu abaninzi kwezifama bayayazi into basiyaxhwitha ezinkomeni zabo into nayo funeka ibe yinkomo eyimazi esemandleni uyayiva
kaloku amabhulu awanasiko, uyayiva. So ayithethisi inkomo yobulunga, I mean uboya bobulunga uyakwazi kuyiwe elantukeni efameni yebhulu niyolantuka niyobucela camagu. Masithethe ke ngoku ngokwalunga ngekwekwezi ezithonga isoluka kodwa yolukile. Mhlekazi uyathwasa ixesha elinintsi, kaloku ubunguye umkhwetha. The only other mkhwetha okufuneka unguye ngoku ngulo uzabala igqirha, uthwasela ubala igqirha. Ixesha elinintsi elo thongo lithetha ukuthi wena funeka uphinde wavalelwa, wafukanyiswa wedwa, wangumkhwetha, waqaba imbola emhlophe, uvalelwe wedwa. Njengomkhwetha ohlala ebhomeni, nawe uza kwenzelwa ibhomo kwinkundla yakokwenu, uyokwenzelwa ibhomo kwinkundla yasemzini omkhulu. Uthwasele ubugqirha. Mandiyishiye kuloo ndawo. Camagwini bethunani. Please continue sharing, liking the videos. And please don't skip the ads because they pay the bills. Those that want to see me in Joburg, please, you know, you can get my numbers from my videos. Most description boxes have my number. On Facebook, you can check my number on the bio. Even on Instagram, you'll find it on my bio. Otherwise, that's it for now. See you on the next one. Ciao.